Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai ibadata di bagasan tikion jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Tapukai deta sian buku de nomor 112. Marhite-hite goarni debata ama
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas ni habangsa na tibo. Jala namar mulia. Jala akarabu ni paheanna manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim. Jala masih jauhan nasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaon na liat portibion. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata si tolusada, debata ama, anak dohoto di perbadia, nama dok moliate mahami tuho, ala ditopa, dipalua jala di perbadia iho hami, hinorhon ni asi dot holong ni roham nagodangi, saya ramoti mahami di bagasan permaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami tuharajaonmu na di banua gijangi asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dot hata naib baru. Amen. Maredehita. Tangihon ma patik ni debata di bagasan mingguon ima sian patik na parjolo sahatu patik pahopaton patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon
Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik pau paton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaonom ari maula hamu nasa siulamu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonom ari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Mare dehita. Tatopoti mado sa tanagudangi tu adopan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujung hami do goarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dah hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejol ma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate nama naik tu banu agijang doho mangod dihon hami asi maroham dihami saya patotong madihami roha hamuliate on tuho oto di perbadia pangapul di namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo paritian ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohoto di purbadia, amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa,
Aidang adong ibarnii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata baen habang saparasian, marhite-hite haporseaon ni bundarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tajahama songon turupuk epistel dihita di bagasan mingguon, ima natar surat di sada Yohanes 5, mamuka maisian ayat sia, sahat rodi ayat 10 tolu, tajahama marsikat soring. Ia panidangion sian jolma natajalodo, alai sumurung do panidangion nasiat debata, ai panidangion nasiat debata doon, nahi na tidak konna taringo tu anak nai. Jala odo panidangioni, naong di basa-basa hod debatado tuhita hangoluan saleleng-leleng na, jala di bagasan anak nado hangoluani. Rak mahita di ayat 10 tolu. Ubahen nahu surat akai tuhamu,
akan aporsea de goar ni anak ni debata naing botoon muna naung dihamudo hangoluan nasa leleng-leleng na ido sahat na martua do halak na tumangihon hata ni debata jala naupeopsa amen. Maredehita tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuan watoru dun ditanom namula mangodu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ne debata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tanoon manghumi halak na mangodu dohot namate au porsea to di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namadok mulak mangodu do sogot daging ni halak nong mate doho dihangoduan nasora suda amen. Tabegema korsian inahana diuduti dohot ina Debora.
tabegema titing doho namasa doho si pamasaon di Huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti ma titing namasa namaragam di minggu tanggal 26 Mei 2024. Naparjolo goar ni minggu sadarion ima minggu Trinitatis lapatanna hasitu lusadaon ni debata. Topik minggu Nabadia do Jehovah Jebat. Napaduahon kelompok kor tu minggu tanggal 2 Juni 2024 di pukul pitu tolupulu inahanna ina Deborah ama Huria dohot remaja. Di pukul 10 ina Kamis ina Esther ama Shalom ama Jericho. Di pukul 10 en HKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 Juni 2024 nanaeng ro kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 20 Mei di sektor Korintus di sektor Judea keluarga IR Nenggolan Boru Damanik, di sektor Kanaan keluarga Nonya Situa Abe Ritonga Boru Pakpahan, di sektor Efesus keluarga Ue Huta Barat Boru Nenggolan, di sektor Galatia keluarga Nonya Situa Siagian Boru Manurung, di sektor Filipi keluarga Anenggolan Boru Abarita. Di hari Rabu tanggal 20 Mei 2024 di sektor Sion keluarga Nonya Manulang Boru Aritonang, di sektor Betania keluarga Tesia Turi Boru Huta Barat, di sektor Roma keluarga Nonya Situa Sibagariang Boru Purba, di sektor Nazaret keluarga Nonya Tarigan Boru Sihotang sekalian Mangapuli. Di sektor Kolose keluarga Pasaribu Boru Nababan, di sektor Bethlehem keluarga Belubis Boru Si Majutak, alamat Boy Matabereng di Warta na Tatiok B. Napalimahon amplop resot. Di hari Minggu sadarion patupado papungu amplop resot tapasahat mai ditiki papungu pilihan na paduahon na paonopon. Pelantikan BPH Huria dan BPH kategorial. Di hari Minggu sadarion patupotama pelantikan BPH Huria dohot Dewan Natulu suang songoninang BPH kategorial tapatu pamai di kebaktian pukul 10 dung sipul majaha tikting. Napapituhon patadahon calon situa manang learning. Di hari Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 WIB duk sipul acara pelantikan patadahono ma tuhita aka calon situa nai baru di Huriatta. Goar-goar ni calon situa learning na parjolo Sri nanti sitorus sektor Galatia na paduahon Nursita Butar-Butar sektor Judea napatuluhon Torang Toga Torop sektor Judea napaopaton Tota Opusunggu sian sektor Roma napalimahon Sri Indah Tumanggor sektor Kanaan napawaluhon acara pensiun situa. Di hari Minggu sadarion di kebaktian pukul 10 WIB patu paudo acara pensiun sahalak situa ima amang situa RH Sagala nasian sektor Judea. Jaladung sipul kebaktian di Batu Paro acara ramah tama di gedung lantai sada pinangi doma
tu sude parhalado dohot keluarga, tu sude kategorial SKM remaja naposo ama ina dohot lansia asa mangutus tolu halak perwakilan lao mad dohoti suang songoni dohot tolu halak sian ganup seksi na pasiahon rapat pembentukan panitia pesta gotilon dohot tahun oikumene inklusif tahun 2024 di hari Senin tanggal 27 Mei 2024 di Patu Pahuriat tado rapat pembentukan panitia pesta gotilon dohot tahun oikumene inklusif pinangidoma haradion ni akka amanami inanami ruas ni huria natinodo ni perhalado sektor tabi 5 halak sian ganup sektor dohot sude utusan kategorial lao mad dohoti rapoti dimulai pukul 10 sia uip maringana di lantai sada na pasapuluon dana na sorang di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 di basa-basahot tuhat tado sada danak boru di keluarga Juanto Munte boru Lubabatu sian sektor Klose hifasdo danaki suang songoni nang na torasna pasapul sadahon ruas na baru mulai di minggu tasadarion nungagabe ruas na baru ni huriatta ima keluarga Joshua Pratama Simbangucong dohot inang Deasi Febrianti boru Simajutak dohot sada boru nasida Claresa Aruna Mora Simangucong nasida Fidesian Gereja Kristen Protestan Simalungun Bane Resort Siantar 2 Pematang Siantar nasida tinggal di Jalan Pondok Cibubur Pesona Cibubur residen C Onom RT Tolu Erwalu masuk tu sektor Pilipi molomar minggu do hamu amanginang jong mahamuna mau lihat ya mang budul mahamuna pa 10 dahon tikting pa 2 hon naing majalo pasu-pasu perdongan saripeo mak parulian sidauruk anak ni halak amatta ujin sidauruk nahinan tubuh ni halak inatta Ernawati boru Sihaloho alamat Jalan Sumur Batu nomor sada RT 2 RW 8 Cempaka Baru Jakarta Pusat Huria GPIB Jemaat Anugrah DKI Jakarta Pusat dohot Orwana Tara ang Le Lorenza Priscilia Dea boru Sihaloho boru ni halak amatta Pendeta Aprianus Libat tubuh ni halak inatta Christian Kristiowati Wenas Huria GPI B Jemaat Anugrah DKI Jakarta Pusat alamat Jalan Bendungan 12 nomor 10 Walu naniain ni halak amatta Doktorandus Robin Sihaloho Inang Veronica Pita Siska Boru Manurung STTR Kep Huria HKBP Cimanggis Resa Cimanggis Tarpasu-pasu di Huria GPIB Immanuel Jalan Medan Merdeka Timur nomor 10 Jakarta Pusat di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 10 tolu hasil pesta pembangunan. Nah di hari Kamis tanggal 20 Mei 2024 nasalpu nunga mardala dohot dengan laporan pertanggungjawaban dohot serah terima hasil pesta pembangunan sian panitia ni huriatta songonon marincian pina masuk dohot pengeluaran pemasukan 446.547.000 pengeluaran 96.245.800 saldo akhir na di pasahat panitia godangna 310.621.200
Rp200. Atas nama Huriah HKBP Cimanggis, Madok Mauliate disaluhutna panitia pesta pembangunan naung mangalehon gogo dohot pikiran jalabui merdala dengan ulauni di bagasa dame dohot las neroha suang songonima dihamu amanami inanami dohot ianakkon ruas ni Huriah HKBP Cimanggis atas nama Huriah Madok Mauliate disude partisipasi muna laho manupaki huriatta marhite pesta pembangunan anggiat ma di pasu-pasu tuhat tahita saluhutna ruas ni HKBP Cimanggis tujuan nyarion jala marsangak madebata lam mangerbang ma pakobasio di huriai marhite parbue ni tangan naung tapasahat tu huriai pasapulopat totorop ni ruas nama dohoti par minggu di tanggal 10 Mei 2024 godangna 220 sada halak. Pasaplimahon ruas na barulang tahun. Ulang tahun kelahiran Ova Plono Palak, ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga. Padita dohot perhala doho HKBP Cimanggis, pasahatton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 21 tanggal 26 Mei 2024 hatani debata pasti kopolas ni rohamuna tersurat di Psalme 20 ayat 5 sai lehon ma tuho si subut roham jala pasaut nasa sakami sapulonom pilihan iurat do diakoni sosial ni huriatta torok na pasahaton pilihan iurat diakoni sosial Huriah di bagasan mingguan godang na 10 kepala keluarga godang na 2.500.000 rupiah pilihan bulanan dohot tahunan torok nafas satu pilihan bulanan dohot tahunan di bagasan mingguan onom kepala keluarga godang na 1.500.000 mauliate ma di pasahatu reta tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Mei 2024 tuakan aso pasahaton dope taingot ma akamanginang makarikoton pasahatos saganuk bulan tu Huriah marhite-hite parhalado sektor tabi parhepengon ni huriatta Huriah 10.050.400 pembangunan 4.450.350 rupiah sentralisasi pusat 2.654.250 rupiah jumlah 20.072.000 rupiah songoni matiting nama saya di minggu tasadarion saya di pas-pasu tuh hatama piliani bain sangap di gowarna amin tabege makor sian ama Huriah diuduti dohot NHKBP.
Shalom. Hari Minggu ma dihita saluhutna. Saunari jahonon nami ma surat keputusan manang surat ketetapan dihita di tikion. Parjolo adorang so hujaho kami na maju jalan jongjong ano di jolo ima saluhutna parhalado resort BPH Huria songoni nang ketua seksi sekretaris bendahara dot anggota jongjong manasida di inganan nasida B ima panorangion sian hami hujaho kami ma SK manang surat ketetapan surat keputusan ketetapan nomor 01 garing SK garing Cimanggis garing 5 garing 2024 Pendeta HKBP Resort Cimanggis menimbang pertama berakhirnya Dewan serta Seksi Kategorial HKBP Resort Cimanggis tahun 2020 sampai dengan 2024 kedua pentingnya menetapkan Dewan serta Seksi Kategorial HKBP Resort Cimanggis tahun 2024 sampai dengan tahun 2028. Membaca, pertama, aturan HKBP tahun 2020 Bidu 4 Parhalado Huria halaman 33 sampai dengan halaman 62. Kedua, petunjuk pelaksanaan tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat Bidu 26 Ragam ni Rapot Huria halaman 131 sampai dengan halaman 145 memperhatikan pertama program kerja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis kedua hasil keputusan rapat Parhalado HKBP Resort Cimanggis memutuskan pertama terhitung sejak tanggal 26 Mei 2024 nama yang tertera dalam lampiran surat keputusan ini ditetapkan menjadi BPH Huria Dewan Paniroi BPH Kategorial dan Seksi. Kedua, BPH Dewan Paniroi BPH Kategorial dan Seksi yang bertugas pertama, melaksanakan tugas-tugas sesuai dengan aturan dan peraturan. Kedua, membuat laporan pelayanan kepada atasan terkait, selanjutnya kepada uluan HKBP Resort Cimanggis. Ketiga, bekerja sama dengan Parhalado HKBP Resort Cimanggis. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam membuat surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau kembali. Cimanggis 26 Mei 2024, pimpinan Jemaat HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Lampiran SK. Nama-nama BPH Dewan, Seksi, dan BPH Kategorial Gereja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode 2024-2028. Pertama, Parhalado Resort. 1. Pendeta Resort, Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Sekretaris Bendahara Situa Lesman Sinurat. Ketiga, utusan Sinode Godang Situa Leonardo Manalu. Keempat, utusan Sinode Distrik Situa Obesli Manulang. Kelima, utusan Sinode Distrik utusan Ruas Mangasi C. Huta Barat dari HKBP Kota Depok. Keenam, Parhalado Resort Situa Anggiat Pardede dari HKBP Kota Depok. Yang kedua, Badan Audit Situa Rihat Hasugian Esos MAH. Ketiga, BPH Huria. Pertama, Parartaon Situa Jordan Siregar dengan anggota Situa Tanda Manurung Liddawati Tumanggor. Yang kedua, Sekretaris Situa Mersia Raja Guguk STH, Bendahara Situa Teddy Jufraizer Siagian, Ketua Dewan Koinonia Situa Tigor Gultom, Paniroi SKM Situa Pasuria Boru Sirait, BPH SKM Situa Christine
Christine Boru Simamora, Sekretaris Kezia Boru Sitinjak, Bendahara Putri Agatha Boru Rajaguguk. Paniroy Rena, Situa Herti Halamtiur Boru Sianturi SPD. Seksi Rena, Ketua Efrianto Sinaga, Sekretaris Helen Boru Huta Barat, Bendahara Masnita Boru Siagian. BPH Remaja, Ketua Musa Fabio Purba, Sekretaris Febriana Boru Siregar, Bendahara Mariana Boru Sianipar. BPH Naposo Bulung, Ketua Kriston Dior Situmorang, Sekretaris Vivia Boru Manalu, Bendahara Elia Boru Siagian. Paniroy Paropuan, Situa Hotmauli Boru Tamba, Seksi Paropuan, Ketua Udur Boru Damanik, Sekretaris Risma Boru Tambunan, Bendahara Rusmawati Boru Sidabutar. BPH Inahanna, Ketua Sirma Boru Purba, Sekretaris Situa Pasuria Boru Sirait, Bendahara Sri Setiawati Boru Manulang. BPH Inakamis, Ketua Lastrina Boru Simanjuntak, Sekretaris Humisar Boru Hutapea, Bendahara Lamria Boru Napitupulu. BPH Ina Debora, Ketua Rismawati Boru Sidabutar, Sekretaris Heti Boru Huta Barat, Bendahara Raflina Boru Gultom. BPH Ina Esther, Ketua Nuriatik Boru Rajaguguk, Sekretaris Demseria Boru Rumah Horbo, Bendahara Tiorina Boru Sinaga. Paniroy Ama, Situa Tua Sianipar, Seksi Ama, Ketua Jalampong Rajaguguk, Sekretaris Antoni Fredi Simanjuntak, Bendahara Torang Togatorop. BPH Amahuria, Ketua Roberto P. Napitupulu, Sekretaris Daves Purba, Bendahara Buka Sihombing. BPH Amajeriko, Ketua Edison Simanungkalit, Sekretaris Hendra Sigalingging, Bendahara Antoni Fredi Simanjuntak. BPH Amasalom, Ketua Janindo Sidauruk, Sekretaris Leonardo Lumban Gaol, Bendahara Fadelis Manulang. Paniroy Lansia, Situa Dr. Andus Waldimar Huta Barat. BPH Lansia, Ketua Mangasih Sormin, Sekretaris Situa HM Silaban, Bendahara Irmawan Silitonga. Ketua Dewan Marturia, Situa Thomson Manurung. Paniroy Seksi Musik, Situa Rosita Boru Tapubolon, Seksi Musik Frist Hendriko Tarihoran, Ketua Seksi Sending, Situa Huntal Mangasi Manurung, dengan anggota Sending, Insinyur Roswita Boru Huta Barat, MM, Redin Sinambela, Neti Boru Manulang, Srinanti Boru Sitorus, Sulastri Boru Banjar Nahor, Herliwati Boru Sihotang, Norauli Boru Butar-Butar, Natalina Boru Dolok Saribu, Edward Sinaga Buka Nababan. Ketua Dewan Diakonia, Situa Ros Suryani Boru Simanjuntak. Sekretaris Hendra Galingging, Bendahara Situa Hotma Boru Tapubolon. Ketua Seksi Sosial, Situa Tionom Purba. Anggota Sulastri Banjar Nahor, Dina Pangaribuan, Lasnaida Sihotang. Ketua Seksi Pendidikan, Situa Irwan Sabam M. Siagian MPD. Anggota Kori Mompo Tumiar Siagian. Ketua Seksi Kesehatan, Situa Sihar Pardede. Anggota Veronica Vitasiska Manurung. Ketua Seksi Kemasyarakatan, Situa Freddy Ihud Siahaan. Anggota Edward Sinaga, Peter Davis Sinaga. Cimanggis 26 Mei 2024, pimpinan Jemaat HKBP Resort Cimanggis ditandatangani Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini. Saulak nai hugorahami namaju tujolo sude parhalado resort BPH Huria songoni nang akka ketua seksi. Mauliate madihita. Dihamu
amanami dot inanami nong jongjong di jolu ni huriaon nung adibigi hamu surat haputusan taringotu ulau muna di huria neng takas boton nami haradio muna lau mangulahon ulau ni Tuhani alani i sukunon nami ma na ulo dohamu mangulahon ulaon na pinasahat ni Tuhata marhite huriana tuhamu sedarion alusi hamuma na ulo do au alani moliate ma di Tuhata jadi pasahatum ma surat keputusan secara simbolis laos putar balik mahamu mengadop turuas.
Jadi songonima pinasahat seorang surat keputusan tunasida secara simbolis molotung dengan pala satu seda-seda boy manon dung saya di acara non boy di bagian akak ketua nabi dia mau manami nami omma na akasian parhaladu nang ruas ni huriata ima na mangula marhobas di pakubasion di periode ne baru ima di tahun 2024 sahatu 2020 lalu ima tu akadewan jala berlaku main nang sian seksi ima 2024 sahatu 2026 saya dipargogi itu hatta mahamu lau mengulan-ulan itu hatta marsangat madebata di tengah-tengah ni huriani amin ngabui hudul hamu tu inganamu nabi. Masuk mahita na paduahon ima patadahon aka sian ruas ni huria sa sektor-sektor ima nagabi lerling situa manang calon situa ima di bagasan obason hobar na mangula mana sida di bagasan 2 tahunon nagabi lerling situa alani jo nami ma di lerling situa Jo namima di keluarga Laos Roma nasi da tujulu rap dohot keluarga teh. Tata hujo kami ma parjulu ima inang Sri Nanti Bursitorus sian sektor Galatia rap mado amata tujulu. Na padua hon ima Inata Nursinta butar-butar sian sektor Judea Romana sida tujuh na patuluhon ya. Torang togatorob sian sektor Judea Romana sida rabdo inata iya na paupaton tota opusunggu sian sektor Roma nasida rabdol inata napalimahon ima Sri Intan Buru Tumanggor sian sektor Kanaan Roma nasida tujulu jadi dihamu amanami duit nanami omma aka ruas ni huria manang sianakana serosia sektor-sektor na tapajongjong ima nagabi situa lerling di bagasan partikianon jala mamuka di bagas sadarion pasahaton tuhita saluhutna asa mangula nasida nagabi lerling sintua di piga-piga tahunon anggiap mah liatu hatta mah dinggat sudi pakubasion nasida sahat dinalaho majalo tohonan hasituaon di bagasan partikianna alani takas mata bereng oma aka
Dongan situa lerling situa na mangula di bagasan obason di HKBP Cimanggis. Mulo nunga takas tatada na sida jala tawereng moliate ma dia mata do inata di keluarga na ulu radi marhubas di tonga-tongani hurianai. Pinasama to amo boy mulak muse lahudul tu inganamu nabi. Lima. Marede mahita laos tapapunguma peliata kantong sada adot sadabi.
Salanjuton tu ayat 2. Damini debatano sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna. Amanami do inanami nang hita saluhutna akan napungu di bagasan parmingguata di sedarion ima di minggu Trinitatis ima sada minggu nay baru don molo di huriata ala nunga tabulus 1 tahun manang sada semester di tahun 2024 jala sada rioma taretong sada minggu semester nai baru mai gorna sian minggu Trinitas sahatu ujung tahun parhuriaon ima namar goar 1 tahun di tonga-tonga ni aka perdalani huriata. Alani barita nauli nagabi ujahan si tangi honota di bagasan minggu ta sadaran minggu Trinitatis ima sian surat panurang Jesaya bidu onom hujahama sian ayat sada ro di ayat walu songonom madu di sini. Di tahun hamamate ni Raja Usia wida Tuhani hudul di atas habangsa na tibu jalan marmulia jala akarabbuni pahianna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna suru-suruan serapim akan marhabung onombe 2 makukupi bohi nasida 2 makukupi pat nasida 2 makabakon nasida. Jala marsijaun ma nasida songonon. Nabadia do Jehovah sepaut gok hamuliaun na diat portibion. Jadi humutal ma aka ujahan ni tiang sian suara ni nama jau jala gok timus joroi. Dungi hudok ma marjea ma ahu nunga mago ahu ai jolma parbibir naramundo ahu jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun ahu maringan ai nunga diida aka mataku Raja Jehovah sebaut. Dungi habang masada sian aka suruh-suruan serapim mandapoton ahu jala di tangan nasada batu arang nagara na binuat na sian langgatan doh gasip. Jadi di jama mapang maku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangammu babua naung ni usat utangmu jala naung hinukupan dosam. Dungi hubege maswara ni Tuhani namadok ise do suruh honokku jala ise perdalan nami jadi nikuma di sondo ahu suruma ahu ima saatna dihita salutna nahina holongan tadok mamoliate di Tuhatta molo boy satu partikianon boy hita di leos Tuhatta di nalom mangula dia ka ulota jala na di bagas sapos ni roha do hita toktong di nalahu manguduti nang di aka ulota lumobi di tonga-tonga ni huriai babua na Tuhani do toktong mandongani hita di bagasan sahat tu partikianon losido nang molo tapayutihut
ditrupuk na hujahan nakiningan ima sada jauh-jauh jala pamiliton ni debata ima tu si Jesaya parjulu sahali ima ikon mangulama ibana di tonga-tonga ni bangso ni debata ujui ima bangso ni Israel. Ale molo tapar siajari sian padohan manang trupuki nakiningan ay takas do anggo sian hadirion ni si Jesaya dung di pasahat debata marhite suruan ni Serapim anggo di sian bagasan hadirion na dak talub ibana boy mangulaon ulaw ni debata lumobi manurangi di tonga-tonga ni bangso ni debata ujui ima di bangso Israel na di bagasan hati hei masay gudang do halum lamon na masa di tonga-tonga ni bangso iya te. Ala taboto do molusian sejarah bangso ni boy do honon gudang do akar raja-raja na manimbil jala daw sian debata daw sian patik ni debata di nalaho mangula ulon nasida Allah gudang do aka pengaruh nah terjadi nah humaliang bangsoi di bagasa sejarai nah mencoba di nalaho paubahon paireton imana didok ujahan hapor seao ni nasian bangsoi batu tu diamu nahina holongan dan ulaun namura doate apalagi di nalaho merubah kehidupan manusia yang mengalami banyak krisis dan perubahan alani aka zaman-zaman na mambuan tu bagasan ngolu imana diko nadau siat debata jala odo nandidok ni debata tu bagasan si Jesaya asa radedo ibana lau mangulahoniate jala memang bolsian panindang yoni si Jesaya nakiningan didok ibana ma di ayat 5 dungi hudok mah marjia ma'ahu nunga mago ahu cerakala aku ay jolma parbibir naramun do ahu jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun ahu maringanan ay nunga di ida akamataku raja Jahoba sipa parjulu di hamu nahina holongan adung do di bagasan roha ngolu ni si Jesaya nakiningan dak talub ibana dak tama sa sitong na ikon boy ibana marjamida manang dinalaho manurirangin di tonga-tonga ni bangso yate alania ala dido ibana naramun dope audisi yate dalam bahasa Indonesia dikatakan bahwasanya dia merasakan bahwasanya penuh dengan kenajisan ngulunau wama boy pakion ni debata aulau maka tahoni ale oldo istimewa na dia muaka nahina holongan di penjoni debatai dada lapatanna laos molo dipilit debata ibana gabe laos pakion na do ima kehidupan manang bakkonai diadupan ni debata te idom ini di bagasan nakiningan di bagasan ayati di dok nakiningan gabi Roma debata marhite serapini di dapoton maahu jala di tangan do sada batu arang negara nabi nuat nasian langgatan do gasip jadi di jama mapang mamaku jala di dok ma idama odo majama bibir ni pamangatku pabua naung diusat utangmu jala naung dihukupan do imadusa artina debatado sebetulnya dinalaho mangaradehon parjolo lomak dinalaho payason ngolu ni si Jesaya iya teh dala on ma kadang-kadang buido tapado pun date dos ngo si Jesaya on do dia ke ulat tadi sadarion nate apalagi kita dipelantikan nakiningan masa edo budo iya teh apalagi di tonga-tonga ni pardalan ni huriaon masih gudang nakkan isobasan nate masih gudang alai
asugari di sukun talubdo jala margogo do hita mangulaw ni saluhutna pasti do ono tadang margogo ate songon elus ni si jesayaw nate alania ala memang kadang-kadang boy do holong di ngolut taon godang do pe si pata di bagas ngolut taon aka bako hajol mau niat alai dia mu akan nahina olongan lu mobi di bagasan tikion tetapi Tuhan tidak berarti membiarkan hidup manusia dia bekerja menurut pekerjaan dan pikiran sendiri. Alaya hamade dison aktif dode mata di nalaho mangalehon pambuhalion di ngoluni hita jolma. Tidak ngadong di hita medok adang mampu do bamukira ditiki di nalau memproses lumobi dia ka lering situ anak kiningan niate adang dia dang mampu do iba. Bahkan adong dope di sektor na maol di dulu ya te jongjong situa nagabe lerling ya te dang minoto nasongoni ya te alan yaha he do pengalaman iba songoni maol mengaluli nagabe neng marhubas di sektori aka gabi situa lapatana lalau calo situa jadi salakon songona sumando biarengon mare depe boi mana mare de huria dok kepribadian pe kepribadian yang agak supel gornate agak denggan tak pola daung naga bisi pikiran nate segi kemampuan na asing boi di ale nitodo mana sida ala amang mate naga bi saya desian lerik situa unang juamang alania nina ai peol do pepitolot tunina peol do pepitolot tunina ayah do peol peludung pada huelusima bapak tigor madah pitolot mi asa denggan manurat ale dung lil ku pikiri ala patannya peol pitolot tu ape songoni do ape teh ngol ni jol maul mukira di katorna di ulan nei maul tigor rope dulahun nayari ba ujungna hudok matu nasida dung huatu sima di padohan nai hudok matu ibana songono dua mang memang namangulon dangarong nasikop ati isepe hita madok moli di suku do tu hita barani do hita madok adong nasikop hita di tonga-tonga ni ngolu tadang dia kaparulot tah dangarong ati ale justru di sido kita sasitongna di tengah-tengah ketidaksempurnaan hidup kita melakukan segala sesuatu pekerjaan tetapi kalau ada satu tekad di dalam hidup kita untuk diperbaharui dos songoda didok ni debata marhite suruani nakiningan debata sadiri do di nalo paulihon ngolut taun nate odok na parjul di tengah-tengah ni ngolut tahun pasti maul do hongot ta sempurna bayi sema saruba do dijong ai saya dong do pikiran baburcu mau ate amang inang mangula ka ulaon apalagi di ulot ta siganu pari di kator di dia pe asa dinggan nang aka pasu-pasu di Tuhan tak Roma dia lusisi pada dia bamandokan ai madamang ai molo seliling di Portibiodo pehita bako ni Portibiodo dungi di do imana ai buah mamang ai jolma do pehita jadi uru alusi ai se mandok dang jolma hita kan jolma do dang najol katanya alusi dang najol ai jolma do idanda nak ngujujud dui memang borak do dia mau kemana nami mengadupi manang usude ulang dia pe songona di do seje saya ale ditiki hita mandok ketidakmampuan kita menghadapi atau melakukan suatu pekerjaan sebenarnya inilah yang diinginkan oleh Tuhan bagaimana dengan kerendahan hati dalam hidup kita untuk menyerahkan supaya Tuhan berbuat untuk melakukan sesuai dengan kekuatan Tuhan.
Tidak ngadong di tonga-tonga ni ngulut na boy mandok mampu ate. Las di dia ulo dia nang di keluarga. Manang na di persaurape nang di tonga-tonga ni huria. Alai di tonga-tonga ni ketidak sempurna ni ngulut taondo sebetulnya. Nah di dok debata apakah kita bersiap untuk Tuhan yang membentuk hidup kita, bukan hidup kita yang membentuk diri kita. Odo na di dok disi. Odo gabe pitor di alusi panurirangi teh imasi jesaya masih labok lo dirok jadi nikuma disondo ahu suruh mau keberanian nih si jesaya dengan mandok alani kemampuan bukan karena kehebatan, bukan oleh karena keluar biasaan yang dia miliki. Justru dia mau akan nahi naolongan kalau kita mengandalkan kekuatan di tengah-tengah dunia, melakukan atau menghadapi persoalan apapun di tengah-tengah dunia kita, kita tidak akan bisa mampu kita, bahkan tidak akan sempurna. Karena apa? Karena memang saya ada moto di tengah-tengah yang nguluta, molo mangulah kita di tengah-tengah yang manang ahawi nguluta, molo mangasahon debata, dangadong na hurang di tengah-tengah yang nguluta tahun nanti. Jadi di dok rohakku meletung adong pe di tonga-tonga ni sektor tar songona na pungudison adong di tududongan eko lerlik situan na ba om aja minta naya teh eko mampu dok odo suruh mau Tuhan dak pula adong di dok si jesaya di dok pikir-pikir dulu lah Tuhan dotong mana ngadong di dok si pata ba taber situasi mah adong ba musi si pata di nau mangului Tuhani di dok jolo saya majo tanggung jawab di keluarga namang asa boy iba di nalaho bulus mangka ulah-ulah kita bekerja kepada Tuhan bukan karena lebih-lebih tenaga kita. Odo na jojo di tengah-tengah ni ngoluta gabe saya tabain dong dan gabe na dumenggan di tengah-tengah ni ulon tu de batate HP di dok di bagasan trupukon takas do ikon na dumenggani do lapatan na dumenggani na dumingkan na ditopa de bata sendiri parhite haproseol do pos ni rohatta tu de bata na membentuk di bagasan ngulut tahun mate odo na tabuate di tengah-tengah di parngulata lau mangula dia ke ulot tai jadi moladong do di tengah-tengah di nguluta molo mangului manang ulau dia pe di Tuhan ya bae mah bajo amang jujur ai molo saliling dak pe siudo pe iba ba rekod do dah kan itu kan kesempatan anu lu sifat ya kok kesempatan walaupun di dok kesempatan dalam kesempitan ulah hodoi ale molo danganong be kesempatan baru maniuluan dos doi dia mu amanami do nami kita memberikan diri kita kepada Tuhan. Sarupa do kadang-kadang di nguluta molo na marhuba simpama di punguan di parede kas songoni do kan masuk maju itu punguan ido alania ngai madah ngasai be iba dia ke ulon iba siganu pari masuk ma iba di tengah-tengah di punguan nang pola nama dok akan baru masuk gabe di dok hira lubi-lubina na dilentu Tuhan idang ya teh manang dia pe bentuk nah di tengah-tengah ning nguluta ikon lenot ta do na dumenggan tu Tuhan teh ya teh mau lihat mah di Tuhan teh molo boy do hitam di leon kesempatan di nguluta on do hitam mangula si bahasa ni de mata bagudang jolma dang boy mana mat pambahen melayani Tuhan selama hidupnya ada karena apa ada beberapa hal dalam hidupnya kendala-kendala dalam hidupnya baik kesehatan baik di dalam kehidupannya yang kesulitan karena apa nah itulah pergumulan hidup nah ale molo dilihat Tuhan ini bagasan ngoluta nandinggan pikirata do kondisi ni pardagiota mengapa kita tidak selalu melayani Tuhan. Mau lihat tema di amang situ segala sadari ma paborhata ma masuk tu purna bakti ulau ni pensiun situ ate tetak do dinunuti nasida atik pesa butulna godang do paru kilon nasida mengadupi manang mandalani aka ulang tohonani ate alai bahasa ni Tuhan ini ma sadari ma konop onop 5 tahun manasida lo umur nasida la sobar tu aturan
pasium mana sida. Da anggiap mak. Sudah nani ulan yo bahasan sada pilihan itu tuh hatta maya teh di tonga-tonga yang ulutang. Sada kebanggaan do ya teh sa sitong na dihita. Molobo hita mangulay banget. Dakola situ hola na boy marede. Hita di gari jawang boy di bagasan punguan. Tabereng gudang do nataruli di tonga-tonga ni akapaku basyot tay. Hola di begi nakiningan punguan ama huria marede nakiningan. Songona agak baru 2 de nakiningan nih. Songona taba manian sotik ahagoni gudang lo dapola sotik gudang lo taringok songo dia mana di nasi daya teh di ede teh patuguhon pakiri motta di tonga-tonga ni ngulut tahun songo ni nang di ede ni naposo bulung songo ni manian ate ale unang lubal lolong mah hamu ate sugeri dunian akay nakot tawon nate terus marede songoni baga nawah lam hatop do rojo do hamu sude idi ayo di biasanya songoni do bahasa dong do gereja sebagai tempat tempat jodoh ni nate adong do nama do songoni manang BHP akan dua di son di bereng mah songona malo do nian berusia ini nak ni itu kan atong paromaik kumai idwi olo di ada mau dituduh hamu pe ikon napaten matong ate unang alani songon nadia wi terbi olan lomo nama milit do ate idwi terdingga makatai songoni ma odo ya te dalana dihita persawaran non ate. Gereja merupakan tempat berkat Tuhan. Gereja merupakan sesuatu bagaimana kita dapat menyampaikan segala sesuatu keinginan kita kepada Tuhan. Gereja juga merupakan sesuatu tempat di mana kita menerima berkat-berkat Tuhan dan kita memberikan talenta-talenta yang ada dalam hidup kita. Sebab kita tahu ketika kita mempersembahkan itu, itulah pilihan Tuhan. Kita sama melayani Tuhan di dalam gereja Tuhan. Sama seperti Yesaya. Di sondo au. Di dok yakiningan. Di sondo au. Suruh ma'au. Lalu itu alusian di bagasan ngolut tapi ya teh. Ikor radido kita di nalahom melayani Tuhan. Ikor radido kita manang ahape borat natadopi di bagasan nguluta di sondo au Tuhan. Radido au mengului hatam. Atik pegudang do panosak di tonga-tonga di Portibion. Kita harus tetap siap. Ahadu labana molota siap. Jala radi kita lo menguli Tuhan. Tidak lain tidak bukan berkat Tuhan akan berlimpah sepanjang masa. Amin. Jadi suatu na syukur rohamuna holan ulejo ulan loja do molo di gereja ninna. Apalagi marsugun rapat mapan bentukan panitia pesta gotilon. Uradi itu hepeng musik. Kan itu dipikir hida. Pos rohamuna manginang nang mabiar hamu. Nang holsuak kamu. Bahasa itu Tuhan ya teh. Didok dangadong jolma napasahato dirina mangula di Tuhanan Tuhani mana mangalit sesuatu tu Tuhani Tuhara jauh ni debata gabi na hurangan manang namalean ni mana gabi somangan manang marpogus boy padudok kamu ate tuau siapa orang yang melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh dan ikhlas dia menjadi miskin oleh karena itu danganongnya ale justru molo di bagasan suruh ma'ahu jala taulu hido ulotta itu tandanya kita masih terbuka untuk berkat Tuhan dalam hidup kita termasuk berkat Tuhan untuk anak-anak kita. Baga-baga ni debata dok. Pasu-pasu aku mau hamu bersudut-sudut. Molo di oloi hamu do hataku. Molo di ulah kamu do nasa patikku. Pardingkan bahasa doahu. Roh di saling liling na asini rohakku di sini. Pos rohat tadi. Jadi ikut tok-tong do kita bosongo di do apostoli unang mesedi hamu mangulau nadingkan. Di bagasan tikina ikum manggotil lo kita di sude ulat tahun mate. Ala perdingkan bahasa do debata parasi roh hadi kita.
Bahkan di dok lebat tarimas dok molo saya toktong hita olo rade hita mangula di Tuhani alanino di bagas sada kesimpulan di turpukon dohonot tama di bagas ngoluta manang ahape di ulautta ulau nadinggan di tonga-tonga ni portibion dohonot tama di sondo au suruh ma'ahu sudah mamadok di sondo au suruh ma'ahu di sondo oloi mahata ni debata di ngolum jupang munama aka pasu-pasu nasian debata amin martang yang meda ali Tuhan debata mau lihat gudang Tuhan di sondo hami saluhut nali Tuhan akan naik suruh mahami todi porbadia ima nama ngalan gogo habisuhon do lasni roha di hami lau mangula dia ke ulon nami be ali Tuhan Tuhan di bagasan tikion buanon nami tu adupanmu sude akapakubasion napi namasa ni huriam di tonga-tonga ni huriam di son alani pos derohami di sodo hami Tuhan asad pasi dohot hami mangula di bagasani ai pos derohanami alani hatami ali Tuhan babua ikon pasu-pasu omu dohami marlubi-lubi Tuhan sikop saluhutna Allah boto hami di bata pardengkan basa doho parasi roha nagok pasu-pasu nasiakoi ali Tuhan di bata asima roham nang disudi pakubasu ni huriami say homa toktong ali Tuhan mambain majadi asa marsangap guarmu di tonga-tonga ni huriam Tuhan di bata dia pala sadarion nunga upatu pahami pelantikan BPH Huria dohon akabistur resort dohon akabipihak kategorial do seksi-seksina dohon lana asing Tuhan di bata asima roham homa toktong nama parbu hali hami Tuhan salut naruas nyuriam lo mangula di bulan nami anggo sian diri nasida tak terbain nasida mangula-ulau ni ali Tuhan anggo soho oleh Tuhan nama ngurupi di sude ulau ni papos marohan nami Tuhan pabua holo muali pasu-pasu dang magopo ahana ulahami di bagasan ulaun harajaun mi molo di bagasan dus ni roha di bagasan las ni roha bulus ni roha hami mangula di bagasan jupang nami ma aka pasu-pasu nasyakui Tuhan di batalos songoni nang diaka na radi tikion ali Tuhan nagabi lerleng sintua manang calon situa na marhubas di huriam sai persahalai pargugui pati rumah di sude ngolun nasida lo marhubas di tonga-tonga ni huriam lasongoni ali Tuhan di bagasan tikion paboraton nami ma non Tuhan ima pangulam paradu ni huriam amang situa erhasagala dina purna bakti marhubas songona somal di tonga-tongana ulaun karejo di pakubaso ni huriam ale anggo asini roham toktong do tunasida leo magogo hai pasan tunasida lo mangula dia kaulan nasida pasu-pasu masu dia ke keluarga Tuhan dia bata dinasakap marsugutami marrapot di pembentukan panitia pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif saya paringgap semaruhan nami Tuhan dinalaho mangului ho marhite makubasi di tonga-tonga ni ulaun ni huriami atong ho matotong rap dot hami di sude ulau ni losongoni ali Tuhan nang di basa-basa na pinasapmu sadadak danak boru di keluarga Juanto Munte boru Luban Batu sian sektor kolose saya pasu-pasu madat danaki ali Tuhan asa ibur-ibur magodang toktong di pargogoi hodo natoras laho marmudu-muduhon dohot dina laho mangajari asalam mandada dihatami salu nguluna sida di halas rohan nami Tuhan di ruas ne baru na masuk tu huriam ima keluarga Yosua Pratama si mangucong Desi Febrianti boru si mancutang dohot sada boru na sida naro sian pematang siantar asima roham Tuhan saya bain mana sida gabe ruas na mangulu na marhobas toktong rade songon alus ni sije sayai di sondo hami rade do mangula makubasi
ima dia ka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Lo sido buanon nami Tuhan di anak dok boru ni huriam na neng majalo pasu-pasu parbogason di hari sada Juni 2024 ima billi parulian sidauruk do Tara Angel Lorenza Priscilla dia borsialoho asima roham sai pasu-pasu ma aka yanak koni huriami asa gabi ruas na mangulu jala toktong na sida gabi maparbuyon na denggan di tonga-tonga ni rumah tangga na sida haduan losonguni dia kapakubasion pangaradion paima di mata ni arii Tuhan di bata sai pasikok ma palas ma padau sanaka parmaran aka sait sahid asa marlas ni roha sudi keluarga di bagasan uloni di halasan rohanami ali Tuhan nong takas ali Tuhan nong dibubarhon ima di panitia pesta pembangunan ima pengadaan dana rumah dinas badita Tuhan di bata masih basa doho ali Tuhan masih takas do ali Tuhan nunga di pasikopodo saluhut nai ali Tuhan gabi boy mai mardalan lunas di pesta di panitia pengadaan rumah dinasi mau lihat madiho Tuhan saya pasu-pasu masude ruas ni huriam aka panitia dohot nama kalub jahon di saluhut nai ali Tuhan Tuhan di bata dia keruas ni huriam nama ulang tahun di kelahiran do di persaripeon saya lama masu-masu ma ho ali Tuhan di tonga-tonga ni gulmit ngolu nasida pasu-pasu di paru kilon nasida lehuma akan nasikop di sude aka parngulon nasida hobar tu asini roham dia karuas ni huriam naung pasahaton aka pilihan na baik dia koni sosial baik di pilihan bulanan do di haka hamulation na do di aka pilihan di nadi patupa di aka PA do lana asing Tuhan saya lama masuk maho di sude ruas ni huriam di tonga-tonga ni aka ulon nasida siganu pari ukap macam padiluan ni langit mi aka pasu-pasu mi ali Tuhan di nalo masuk ruas ni huriam asa marhasik koban saluhutna danganung na hurang ali Tuhan di tonga-tonga ni parnguluan na sida siganu pari asima roham Tuhan na pungu hami di son say homa toktong ali Tuhan di nalo masuk hami di gulmi ni ngulu nami molo tung ali Tuhan di bagasan ngulu nami marukil hami ali Tuhan pojot rohanami pikiran nami ala ni akan ragam ublaon do di tonga-tonga ni persaoran manang ala ni persahitan pe Tuhono pasaton nami ali Tuhan mangasahon gori Yesus Kristus mudar muda badiai homa toktong ali Tuhan na mangalem hamalumon do sonang ni ngulu nami jala boy saluhut nali Tuhan jupang ma aka pasu-pasu na gudang dia kaya nakon nami ali Tuhan na mangadupi ujian tes do paimahon aka hasil ujian na biolus nasida na pos dorohan nami na dumingganido leonomu tu bagasan aka ngulu ni aka yanakon nami aka namai mahon masihol di sirokat mitodi homa na patudu ali Tuhan di anak do boru ni huriam saluhut na asa jupang ma lasni roha di nasida jupang na gabe sirokat mitodi nasida na saha proseaon na masih uluan do na masih haolongan jala sikop do di salutna mau lihat ma di holi Tuhan hola na mangasam gua ni Yesus Kristus hu pasat kami tangiang do ilik nami amin. Marinde mahita sian nomor 642 ayat sadar mangihut laus tapasa ma peliata na paduhon dohot pilihan amplop pakubasion tu resort
Dihita salutna sahat mahita dina laho masuk tu acara Pak Borhaton situa pesion amang situa RH Sagala
Alanita pada deta nomor 120 seda ayat seda laos Roma tujolo situai rab lo inata 120 seda ayat seda. Tadi homa Yesus Rajani Huria na porse na badia pasupa Huriani tu hata taida do noaing jongjong di jolu on amata situa erha sagala nunga digohi nasida tiki pangulaon na di huriaon khobar tu aturan do peraturan ni HKBP 2002 dung amandemen paupaton bindu 27 nomor 6.6 halaman 170 pensiun do sahalak situa siam parhalado molo dung marumur 65 tahun. Alani pabor hatotot tama nasida lau pensiun tabegema surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan nomor 01 garing D28 H1401 garing 5 Romawi garing 2024 Pendeta Resort Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Jalan Raya Bogor kilometer 33 Cimanggis Depok tentang Purnabakti Tahbisan Penatua HKBP. Menimbang pelayan Tahbisan Penatua telah mencapai umur 65 tahun. Memperhatikan aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen keempat pasal 27.6.6.6 tentang pensiun penatua. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Robinson Habinsaran Sagala, tempat tanggal lahir Medan 13 Mei 1959, alamat Jalan Benda RT 05 RW 15 nomor 30 Kelurahan Sukamaju Baru Kecamatan Tapos Kota Depok, tanggal penahbisan 30 Agustus 2015. Penatua Gereja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dari sektor Judea. Resmi memasuki masa purnabakti atau pensiun dari pekerjaan atau pelayan Sintua. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat dengan sebenarnya. Ditetapkan di Cimanggis pada tanggal 26 Mei 2024. Tembusan Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap. Pendeta Immanuel Panjaitan MTH sebagai pendeta resort. Demikian surat keputusan ini dibacakan. Marsi jalang mahita. Dihamu situa RH segala
mardongan posni roha di debata ama dot anak Yesus Kristus doto di porbadia pinaborhat mahamu lau pesion saya di parar Tuhan ima aka paku besomuna salelengon jala diramoti hamuma dia ka ari aras di dalam muna di tiki naraon amin martang yang mahita ali di bata amanami nagok asini roha do holong roha upasatami hamaliate roha nami ala pangurpiomu mamarar naposomon saling marhubas di uriaon nungasahan di ulau tohonan na pinasahan mi say bayan mamar parbui pakobesyon na jala tupahi tau patuguhon haporsion do pakirim di ruas ni uriam tanganmu nagok pasu-pasuima manugunugu ibana di ari hatutuana asa toktong manaili ibana tuho pasu-pasu keluargana anak konna do pahupuna asarap mangulupon pasu-pasu ni leonmi pinuji maho Tuhan ala sude denggani basam amin. Itu sama bereng. Jadi di bagasan tikion songon lasni roha dihita na mangulan di naselaonon pasatot tama ima cendramata tu nasida khobar tu naung di totopo di huriat tate akan apesiun jala pasatot tama di tikion ima amplop lasni rohat tate di minggu nasalpui tu nasida songon tada lasni rohat tado tangyakta tu nasida atau tapasahat mah cendramatai mulu tungau pe napasahaton ba naung hita sudi mah teh napasahaton iya teh iya. Kuntung do warna teh ima pinasahat songon kenang-kenangan tu nasida ima titin tu amata sagala do titin do muse tu nyonya sagala te inang boru sida huruk kate mani huruk sorry ya mani huruk pinasahat ma ate tu nasida. Iya, lauson sama surat naya teh asli doa mangon teh. Jadi surat naum mah tiap kamu. Iya. Laos dison amplop nata pasat minggu nasal pua teh. Jadi nang mungkin sudah pasat molotung simbol peon laos nya mate yang dah. Jadi omma simbolna ima amplop nata pasahat di minggu nasal pua teh. Tu amangon tanda lasni rohata tu nasida. Iya. Jelamu mah inang. Iya, tepuk tangan mari tak sudah. Iya, di situ pe hamu mangenang ah. Iya. Jadi sahat mahita dinalaho mandokata. Jadi perjulu pinasak ma songon mandokata mewakili hita sudia te. Ima
mewakili Parlado siap Parlado ima situa M Duban Tobing Romana Sida tu san ya tu jolo. Mola di situ pe. Shalom. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma'adi hita saluhuna amanami nanami. Di son hami jongjong madok mauliate perjolo di tuhata perdigasai di denggan basana namang aramoti hita saluhuna. Oma arenauli arena denggan di dongan nami sahala perhalado amang situa RH segala nong dapat tekina pensiun manang masohot sian pakobasyon di huriat tahun. Jadi dihamu amang sagala doho inang mauliate ma di pasar tami saluhu dongamu perhalado tuhamu nong makobasi hita di huriaon nong ditabal hok kita tanggal 30 Agustus 2015. Kurang lebih sia tahun dope hita mangula di huriat tahun. Alai godang dora suka duka ate ama. Manang no godang do sukana, manang no godang do dukana. Alai saluhu nai tuhata do maboto ate. Las rohanami, las rohani amanami do inanami saluhu huria HKBP Cimanggis. Boy sahat songni do ni hatani tuhata. Saha ula tohonami mauliate ma di tikope amang sagala saha do diula amang tohonani saha do tuna pensiun tuhata margugui dia kapakubasyon molo pemeragam akan atadopi di lasniari doho logoniari doho udan doho lanna asing alani itu julanon molo pe on nama terar hita marhuwas di huriat tahun selama madiamang do inang tuhat tama mama sumasu saluhut keluarganya amang saat tu namar nini saat tu namar nono tangyaku kamu amang haminatik namang ula di huriat tahun totong sigajang umur asabui songon nani dapat tomu sonari tuaka ari namang inut di pudian nimuna tuaka hami perhaladu namang ula dope du huriaon imara disidon nami isia dongamu perhaladu tuhatama namangguhi pasu-pasuna mauliatema horas. Ya, mauliatema langsung mamuse mendokata di situa RH segala ima pengerti. Salam. Puji Tuhan, pada hari ini Minggu 26 Mei 2024 kita boleh bersyukur kepada Tuhan kita yang sembah yang maha tinggi Yesus Kristus di dalam kehidupan kita masing-masing. Amang pendeta yang kami sayangi, Amang Pendeta Resort di Panjaitan dan Amang pendeta fungsional yang pada hari ini belum dapat hadir karena kesibukannya di dalam huria, serta kawan-kawan sejawat Parhalado Resort HKBP Cimanggis, baik yang hadir maupun yang tidak hadir, dihamu amanami do inanami saluhut di huria natahu basyon HKBP Cimanggis, serta saudara kami, anak-anak kami, guru kami, hela kami, paupu dan adik-adik dari yang menguda, semua yang hadir di tempat ini. Saya secara pribadi bersyukur sama kita, sama Tuhan yang kita sembah di dalam Yesus Kristus. Dalam keadaan sakit sekalipun, saya boleh bertekut, berlutut di hadapannya sehingga saya boleh
dipastikan oleh Tuhan berdiri di hadapan Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian. Bapak Ibu, karena bukan anugerah Tuhan Yesus, saya terus terang tidak sanggup untuk melakukan ini sampai dengan akhir daripada yang disebutkan amang pendeta tadi. Ula tohononmi nungabe sahat amanginang hula tohononku ba ditorusona kadongan ma anggiat marhite-hite Tuhan nubalgai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus boy didongani asido holong nirohanai hita lam togu jala marmulia ma Tuhani di bagasan nguluta ganup marsada-sada. Keluarga besar HKBP Cimanggis adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Kiranya manginang apa yang sudah kalian curahkan di dalam HKBP ini terus tidak surut dan semakin hidup dan senantiasa Tuhan menyertai kita. Mungkin secara pribadi saya, Situa RH Sagala dan Inang Boru Manihuruk banyak kekurangan dan kesalahan kami. Mohon namang Inang, adik-adik kami semua dimaafkan agar kekuatan kita terus mengalir di dalam hidup kita. Terpujilah Tuhan yang Maha Besar di dalam kasih anugerah Tuhan kita, Yesus Kristus yang menyertai kita senantiasa. Demikian yang dapat kami sampaikan kepada Amang Inang semuanya. Kepada calon situa yang baru, baik-baiklah kalian ikuti apa aturan gereja sehingga kalian sebagai calon situa bisa menjadi tiruan di masyarakat. Kalian sudah ditabalkan oleh Amang Situa sebagai calon situa. Biarlah kalian menjadi panutan, bukan sebagai warga jemaat, tetapi sebagai warga Kristus. Sehingga sebagai warga Kristus, kesalahan apapun dilihat yang kalian lakukan, itu menjadi sorotan daripada jemaat. Ingat itu, sekalipun membuat kesalahan, itu selamanya akan diingat. Mauliate madihita salutna, horos madihita salutna. Mauliate Amang, silakan duduk Misa. Duduk Mak. Jadi dia mau menambil dan nami, molutung dua nama dokata, ala adung do luksai perbingguat tahun ima Ramatama, adong dope kesempatan di sita madok hatata baik dari seksi pengankur ruas sektor adong dope di patu padisi alani mulai tema di situai dohon nama band madok hata di bagasatiki atong jongjong mahita salutna marede mahita sian nomor ede nomor 150 ada ayat tulu. Nahi napapni gohasta samian madiha polongoni sahadama pangulana rasna manumba Yesus nama Meon lam ta apo
pilihan nata pasahat di bagai santikan martang yang mahita ali di bata manami na di bano gijang hodo haroron ni saluhut silun na dingadut nasa udi basa na meliutus satami masih ni mitu kami pilihan nami tu ho saya jalum mage biubab na khusus di jalum pasu mai jara ramoti asau perhasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di porti bion buhai marohan ami marhiti ti todim asal mutada hami gudang silun mitu hami asal gergiri mendok melihat itu ho mari kita Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di bata nami di bata ama anak doto di porbadia nabadia doho jalagok hamuliau muliat portibion pinudi jala pinasangat maho ro di sang lelengna alani asini roham do sahatu hami do tu sude huriam namalas ni roha do hami nuaing alan naung di papatar jala di patadaw ko tu hami hadiriomu holong ni roham asini roham labas ni roham hasesani dosa hangulua sugun arta silonomu sugut rodi uhum sida buamu sugun naso habilanga do sude nai ai naso dung niatu sani jolma di patora kodo tu hami naso dung di idani jolma di patarido kodo tu hami naso dung hina si holani portibion di buah kodo tu hami naso tarleon portibion di leo kodo tu hami ala niu pasatami matu hodaging nami to dinami rohanami rodi saluhut na di hami asa pataumu hami tuhara jaumu na di banwa gijang hodo namano pahami ubain tubuh hami di hasianganon say topa jala pay baru mahami asa tubuh hami padua halion jala gabi partohap di hasianganon ro di sugod di labumi na uduk jala serep rohanami ro tuho mangalen rohanami say bain mai inganamu say ho mana mangula jala margogo di bagasan hami say paujung ulaun naung pinuk kami di hami naung sinakapomu guarmu tu hami naung terdidi hami tu bagasan guarmu nebadiai asa hami di ho jala ho di hami jala saya tanggali maroha naburu siak kami jala sorukon roha nai baru di hami asa badia parangen nami babua nong mau liate roha nami tu ho sai paragogoi mahami asau parangyo kami sude na didokmu tu hami babua nong tutu hami akanakmu jala panian di hangulua sugut sai paima barita na uli di hami asa adong pargogo nami saleleng ubolusami hasianganon sai patugu haporsion nami marhite to di porbadia sa rodi hamamatean asa satami tuho amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ali amanami na di banwa gijang say pinarbadi amaguarmu say roma harajaumu say saun malo maniroham di banwa tongon songon na di banwa gijang leo matuhami sadarion hanglua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan nomor dosa tuhami una kami tujuan tu pangunjunan palua mahami siam pangagong.
di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Di sodak ko Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depak ko Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Amen. Di inganan mahita marsi jalangan uhud sekaligus ma asata jalang amang sagala do keluarga Roma nasida tujolo